Kalaallit inuusuttortaat politikkimut sunniuteqarnerulerusupput. Taamaammat nunatsinni inuusuttut 50-it sinneqartut 2002 ukiaanerani oktoberip aqqarnganiit 16-ianut Kangerlussuarmi katersuupput politikki pillugu isumasioqatigiillutik pikkorissaqatigiillutillu. Kalaallit inuusuttortaasa politikkikkut sunniuteqarnerulernissaat anguniarlugu 2002 ukiaani oktoberiugaa Kangerlussuarmi isumasioqatigiittoqarpoq. Isumasioqatigiinnermi peqataasimasut aallakaatitassiani marluusuni oqaloqatigaagut, aallakaatitamilu siullermi inuusuttut assigiinngitsutigut isummersorput, soorlu inuusuttut nammineerlutik politikki qanoq isumaqarfigineraat aammalu politikkimut qanoq soqutiginnittoqartiginersoq ilaallu ilanngullugit. Inuusuttut isumasioqatigiikkamik oqallisigisassarpassuit assigiinngitsut uummaarillutik isummersoqataaffigisimavaat. Oqallisigineqartussalli killeqartariaqarsimapput, isumasioqatigiinnermi piffissaq atorneqartoq naammattusaartariaqarmat. Soorlu ukua inuusuttut namminneq oqallisigitissallugit soqutigisarigaat. Altså, jeg synes, samfundsproblemer, det er et meget vigtigt område. Der er mange sociale problemer, som det er vigtigt, at vi står sammen om at prøve at få løst. Det kan ikke nytte noget, at vi er en meget lille gruppe af folk, der tør at sige, hvad vi mener. Hvis vi skal tænke hen mod selvstændighed engang, og bare tænke på at blive mere selvstændige, så er det vigtigt, at vi bliver et bredt folk, der kan stå sammen, og derfor så må vi ind og få løst alle de sociale problemer, vi har i landet. Massakkut pikkorissarnitsinni uanga amigaatiginerpaavakka ullutsinni inuusuttut ajornartorsiutigisartagaat. Soorlu marlussuit taasinnaavakka, ikiaroornartoq atugaanerujussuaq nunatsinni iluamik eqqartorneqanngilaq. Quleqitanngorlugu, allaganngorlugu tunniunneqanngilaq eqqartorneqaqqullugu. Taavalu aamma imminortarneq, imminortartorpassuit aamma inuusuttoqatigut ima eqqarsaatigalugit taakkua iluamik sammineqarnissaannut periarfissinneqanngilaq. Ima takorlooraluarpiuk taakku taasatit politikkikkut soorlu suliniuteqarnikkut soorlu akiorniarneqarnerusariaqaraluartut? Ja, tassa imatut nipangiussimaannavissagutsigu politikkimi iluamik eqqutissanagit, ajornartorsiuteq taanna qanoruna pitsanngeriartornissaa uanga ilimaginnginnakku. Ima politikkimi annerusumik, politikkikkut annerusumik akiuinialertuugutta angusaqarnerusinnaagaluarpoq. Soorlu taanna akiuiniarneq qanoq illit takorloorsinnaavit immaqa ingerlanneqarsinnaasoq? Tassami tamakkua ajornartorsiuterpassuit aamma tassami politikerinik eqqartorneqartarmata. Ja, tassa immaqa atuisarnikut taavalu misigisaqartarnikut ammanerullutik oqallinnerusuuppata. Taava immaqa nassaarisinnaassagaluarparput massakkut qanoq oqariartuuteqassanerlutik politikkimi sulialinnik. Ullumikkut inissiaqarneq inuiaqatigiinni ajornartorsiutigisorujussuuarput. Taavalu aaqqissuutissanik nassaarniartarnissatsinnut isumanik nutaanik nassaartariaqarpugut. Allassimasatta ila isumaq nutaajunngikkaluartoq andelsbolig. Taanna siuarsarneqarnissaanut angorusupparput. Illoqarfiit amerlanerusut taamatut periarfissinneqarnissaat inuiaqatigiit tamatta uagut nammaqatigiittariaqarpugut tamatta pitsaanerusumik inooqatigiilernissatsinnut. Akisussaaqatigiilluta inissiaqarnermut ullumikkut atugaasorujussuuvoq inissiamik piginninnginnermik misigisaqarnermik, soqutiginninnginneq ineqarneq aseroraluarpoq ajortuulaaraluaruni taanna nammineq aaqqinngikkaluaruni ajunngilaq. Taava inissiamik piginneqatigiittoqarpat nammineq taanna aaqqinniartariaqaramiuk. Amerlanerit piginneqatigiillutik taamatut illuuteqaleraluaruni qanoq tamanna nunatsinni sunniuteqarsinnaagami? Inamik attartuisarneq. Attartuineq massakkut atorneqarput qangarsuarsuarli, imaluunniit atortuaannarsimavarput. Misilittariaqarpugut inuiaqatigiit nammaqataanissaat. Misiginikuunngilarput inuiaqatigiit tamatta nammaqataalluta ingerlatsinermut Kalaallit Nunaanni. Siuarsaasariaqarpugut assigiinngitsukkut. Soorlu amerlavallaat ullumikkut inissaarusimasuuppat? Aap. Taamaattumik oqallinnitsinni siunnersuutitta ilagivaat inissaarusimaneq millississagutsigit ukiut siumut isigalugu siumut takorluuilluta, inerniliiniarniarsagutta. Oqaatigisimagatta ilagivaat pinngitsaaliilluni sipaartitaasarneq inissaqarniarnissamut illutaarnissamut atugassanik. Tassa imatut takorluussavarput illit meerartaasut uangaluunniit illilluunniit meerartaassagaluaruit. Meeraq taanna angajoqqaaninngaanniit taava namminersinnaajartornerani pinngitsaalisaalluni sipaartinneqassaaq. 25-nillu ukioqaleruni illumik pisisinnaanissaminnik periarfisserissaaq. Taakkulu aningaasat illumut taamaallaat atorsinnaassavai. Ullumikkut oqarsinnaagunarpugut aningaasarsiaqartartut amerlanerit soorlu aningaasarsiatigut isertitaqarnerusut immaqa taakkuunerupput soorlu piginneqatigiilluni illuliornissamut akissaqarnerusut taavalu nalinginnaasumik isertitaqartut aammalu akissaatikinnerusunik taasartakkagut immaqa tamakku akissaqarpallaaratik. Qanormi ililluta taava soorlu inuit amerlanerusut taamatut piginneqatigiilluta illuutitaartinniassagutsigit iliortariaqassagatta? Soorunami inuit tamakkersinnaanngilagut massakkut taamaammat. Inuiaqatigiit massakkut inissisimanerput eqqarsaatigisariaqassavarput. Inuiaqatigiittut kikkut piareersimapput taamaaliornissamik. Taamatut tulleriiaarisariaqarpugut. Annernartumik massakkut aalajangiisoqartariaqarpoq inuiaqatigiit pitsaanerusumik siunissami atugaqalissagutta. Taamaattumik arlaannik inuiaqatigiit toqqammaveqarluta ataatsimoqatiffigisatsinnut nassaartariaqarpugut. Inissiaqatigeqarneq, imaluunniit inissiaqarneq Kalaallit Nunaanni assorujussuaq ajornartorsiutaavoq. Taavalu aaqqinniartariaqarluni ilumut inuiaqatigiit inissiaqarneq pitsaanerusumik inississagutsigu siunissami. Aamma taamaalilluni ilaqutariiqarneq, inuttut toqqissisimaneq angujartuaarneqarsinnaassaaq taamatut. Piniartut. Taakkua iluamik aalajangersimasumik kikkuussusii imaat allaganngorlugu qanoruna imaattorneqanngillat. Eqqartorneqarneq ajorput. Soorlu eqqarsaatigalugu oqaannartarput Qaqortoorsorluni tikaagullittassiisoqarpoq. Taava taakkua kikkunukua pisassinneqartut soorlu. Tamakkua iluamik tunngaviussaqartippallaarneq ajorpugut. Tassaasaraluarpoq umiatsiaararsortoq. Kisianni aamma umiatsiaararsortorpassuit assigiinngitsuupput soorlu saniatigooralugu pinialuttartut. Tamakkua umiatsiaararsortunut aamma ilaa. Imaappa soorlu tamakkunannga pisassanik agguaasoqartartillugu taava politikkikkut erseqqinnerusumik oqariartuutit, tassami paasinarnerusut immaqa atorneqartariaqaraluartut? Ja, tassa taamaattariaqaraluarpoq. Soorlu massakkut piniartorpassuit ajornartorsiutigigunarpaat imaat. Pisassat kikkunnut tamanut tunniussortutut illit imaat. Pisassiissutigineqartalernikuupput. Timmissat, tuttut. Taamaalillutik piniartut inuussutissarsiutillit qiterpasassimiinnerusut tassaasut umiatsiaararsortut. Taakkua periarfissaarikkaluttuinnartitaapput. Kisiannili iluamik eqqartorumaneqanngitsut illit. Isumaqarpunga maannakkorpiaq inuusuttut maani peqataasut qulaajarniarsarigaat aamma suut tamatta tamarmik tamaaniittut ataatsimik siunertaqarput, tassalu nunatta pitsaanerpaamik aqunneqarnissaanik siunertaqarlutik. Taavalu namminiileriartuaarnissatsinnut alloriarfissat taakkua nutaat tamaani eqqartorneqarput. Politikki sammineqartillugu inuusuttut assigiinngitsunik isummersoriaaseqarput isornartorsiuisinnaassuseqarlutillu. Tamannami politikkimi avaqqunneqarsinnaanngitsoq inuusuttut isumaqarput. Uanga inuusuttut ullumikkut isummeriaasiat eqaatsutut isigivara. Ila soorlu inuusuttut taakkua isummersornermikkut utoqqartatta akimmisaarfigisartagaat, soorlu eqaannerusumik eqqarsaatersuuteqarfigivaa, soorlu ila una assersuutigereerpara namminersulivinninnut tunngasoq. Taanna eqqarsaatigiinnarlugu ila akimmisaarfigineqartartut inuusuttut taakkua akimmisaarfigivallaarnagit, allatut ajornaqaaq, piffissaq arlaannik takkukkumaarpoq, kisianni takkuppat piareersimavugut namminersulivinnissatsinnut. Tassami inuusuttut isornartorsiuineq ukiuni kingullerni annertoorujussuarmik atorpaat. Kisianni aamma isummersuuteqartarput, taavalu aamma isummani nutaanik saqqummiussaqartarlutik. Tamakkua iluatinnaateqartorujussuupput. Taamaattumik manna isumasioqatigiinneq aamma pisariaqarpoq. Inuusuttut nukittorsarneqartariaqarput. Aamma piukkunnarsarneqartariaqarput tullissaanut Inatsisartuni sassarnissaanut. Soorunami manna isumasioqatigiiffiummik isummani nutaanik tuniorarneqassapput. Taamaattumillu aamma annertuunik sakkussaanik Inatsisartuni qineqqusaarnissaminnut tunineqartussaapput. Immaqa Inatsisartuunnaanngillat kisianni assersuutigiinnarlugu kingullermik taamatut 97-imi isumasioqatigiittoqarmat. Annertoorujussuarmik iluaqutigineqarnikuuvoq kommunimut Inatsisartunut allanullu isertut amerlanikuupput. Aamma taakkununngarpiaannaanngikkaluartoq iluaqutigineqarnikuuvoq. Tassa ilassaaleqisarnikuuvunga politikkimik tunngassuteqartumik oqalliseqatissannik. Taamaammat pisariaqartillugu tassa pisariaqartippara taamatut pikkorissaanissaq aamma isumaqarama tunniussassaqarlunga aamma tunniussassanik allanik uanga tunineqartussaallunga. Politikkimik sammisaqassagaanni inuusuttuutilluni pikkorissartarnissaq pisariaqartinneqarsimasoq 2002 ukiaanerani pikkorissartitsinerup takutippaa. Inuusuttut kiinanni nutaanik takorusupput, isummani nutaanik tusarusupput. Taamaattumik manna pisariaqartutut isigilersimavarput aamma Inatsisartuni qinersisoqarnissaata tullianut inuusuttut amerlanerusut sassarnissaat anguniarlugu. Una ukiut sisamat ila kingumut qiviassagaanni taamanikkut immaqa inuusuttut ilaatigut ataasiakkaat peqataatinneqaraluartut, inooriaatsikkut ila naammagisimaarinissimapput kisiannili ullumikkorpiaavik takutippaa ila taakkua aqutsisugut naammagisimaarneqarunnaaraluttuinnartut taamaasillutik inuusuttut annerusumik politikkimut iserusupput, isummerusupput, nunartik aqoqataaffigerusuppaat, assorsuaq taanna nuannaarnarpoq maluginiarlugu. Tassa pingaartitatsinni tassaasimavoq siullermik periarfississallugu inuusuttut taamatut katererinnissaannut. Taavalu pikkorissassallugit politikki sunaanersoq. Taavalu tusagassiuutitinik atuinissamut misilittarneqarnissaat. Taavalu tassami kursusertinneqarnissaat. Taava taakkua tassa pingaartissimavoq, kisianni aamma pingaartissimagaluarparput inuttut sassarsinnaaneq inuttut misilittassagaat. Ukua malunnartorujussuuvoq taqqamani oqaluttarnerani kisittorujussuit taavalu tassami nalornissut, misiliiqqaarneq tamatigut nalunngisarput tassami taanna assut imaattorpaa. Tassa taanna takorluumisaareerparput, nalunngereerparput nammineerluta sassaqqaarneq, oqaloqqaarneq inunnut amerlasuunut ajornartorsiutaasartut inunnut. Tassa taakkua aamma imaattorisimagaluarpagut kisianni aningaasassaq killilerneq pillugu taanna pinngiinnarsimavarput. Siunertarinerua inuusuttoqatima qanoq isumaqarnerat paaserusussimallugu. Taavalu aamma eqqarsaatigisimallugu siunissami aalajangeeqataasinnaanissara. Tassa imaappoq inuusuttuugama tassami aalajangeeqataarusuttoq aamma Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Jeg synes, det er vigtigt, at de unge er med. Der er et kæmpe arbejde, der skal gøres inden for ungdommen, så man kan blive stærk og deltage i det politiske. Det er meget vigtigt, at de unge lærer at stå op og sige, hvad de mener, og ikke gemme det. Politikkimilli eqqartuisoqartillugu inuusuttut ilaasa isummersorlutik saqqummerniartarnertik ajornartorsiutigisarpaat, taamaammat pikkorissarnermut ilaatillugu tusagassiuutinik atuisinnaaneq sammineqarpoq. Tusagassiuutitigut immaqa saqqummiunerusinnaagaluarput, qanoq assersuutitut, inuusuttoq qanoq tassami. Qanoq ilisinnaava politikkimut ila iserniaruni immaqaluunniit nammineq assersuutigisinnaavoq isumaminnik annisilluni. Taava immaqa inuusuttut orniginnerusinnaassagaluarpaat tamanna. Ullumikkut inuusuttut tusagassiuutitigut saqqummertartut ikippallaarpat? Taamani isumaqarpunga. Isumaqarpunga tassami. Ulluinnarni takusartakkakka taamaalillutik tassami soorlu piginnaaneqqortuinnaat tassami. Politikkimi utoqqaannangajaat taamani oqaannarsinnaavunga. Isumaqarpunga inuusuttut suli annertunerusumik pikkorissarneqartariaqartut politikkimi oqariartuuteqarsinnaanermut taavalu aamma politikkimi paasisimasat taavalu aamma tusagassiuutitigut saqqummersinnaanikkut soorunami pisariaqarluinnarpoq aamma tassuunartaatigut pikkorissarneqarnissaat. Tusagassiuutinut ilarpassuit nalunaaruteqartarput, ilarpassuilu tiguneqanngitsoortarput. Taamaattumik aamma pingaaruteqarpoq inuusuttut sukkulluunniit tamatigut tamakkunatigut pikkorissartuarneqarnissaat. Inuusuttut pikkorissaqatigiinnerminni politikkimik paasisimasaqarnerulernissaat anguniagaasimavoq. Tamannami anguneqarsimanerluni. Paasisaqartorujuuvugut taavalu aamma inuit allat isumaat uatsinni allarujuit tusarlugu aamma paasissutissanik pilluni aamma pitsaasutut isigaara. Der har været nogle meget gode debatter, og vi er meget forskellige mennesker, som kommer med en masse forskellige synspunkter. Og det har været rigtig godt. Og så har vi fået nogle værktøjer, vi kan arbejde videre med. Paasineq ulikkaarpunga tassami, uani gruppitsinni imaakkatta siammi sissorujussuugatta Qaanaarmioq, Tasiilarmioq, taava Kitaamiut tassami immaqa sisamat. Taava soorlu isumaat assigiinngissinnaasarput. Kisianni torrak tassami paasisaqarluartorujussuuvunga qanoq isumaqarnerini kulturip tungaanut. Inuttut immersornartorujussuuvoq, aamma pissarsiaqarnartorujussuuvoq inuusuttoqatikka isumaat allat aamma illoqarfitsinni atorsinnaasakka tassa neqitarisinnaasakka immersorneqartutut misigisimavunga. Oqallinnerit eqqarsaatigissagukkit uannut sunniuteqarpoq soorunalimi aamma uanga nammineq kisima silarsuarara immaqaluunniit tamanna oqallittarnermi isummat ataasiinnaavallaalersoortartut allaninngaanniit akoornitsigut. Silarsuarput alliallassimasoq. Imaappoq taanna maaniinneqqup assorujussuaq pitsaasumik kinguneqarumaartoq aamma. Aammalu toortaaqqilluni assigiinngitsunik ingerlariaqqiffissanut. Tassa sunniuteqaqaaq aallaqqaammut una illoqarfinninngaanniit, nunaqarfinninngaanneersunillu assigiinngitsunik, tassami illoqarfinninngaanniit naapikkatta tamaani Kangerlussuarmi arlariulluta, taamaammat pissarsiareqaarput imaluunniit una eqqarsaatigalugu kammalaatitaartarneq, ilisarisimalerneq, taavalu aamma isummagut tusarnissaat, oqaloqatigiinneq taavalu aamma pikkorissinissaq soorunami una siunertariimmassuk maani Kangerlussuarmiinnitsinni siunertarigatsigu tusagassiuutitigut taavalu aamma politikkikkut soqutigisagut malillugit pikkorissarnissatsinnut. Aallaqqaammut sapersalaarsimagama imminut sassarnissara nalulaarakku. Taava taanna tunngavigalugu peqataariarama. Ullup ingerlanerani misigilersimavunga tunuarsimaartariarnanga. Soorlu imaappa siusinnerusukkut immaqa politikkimi eqqartuisoqarnialeraangat tunuarsimaartarsimasutit. Suu, tassa soorlu fjernsynikkut qanoq oqarluni saqqummertoqaraangat, saqqummerusuttaarsimagaluarama kisianni saperlugu. Tunuarsimaarnera pillugu maani peqataajartorsimavunga sassarsinnaanissara pillugu. Angusimasoraajuk taanna? Soorlu tassa sassarsinnaalerlutit. Massakkut soorlu inuppassuit isigisut imaluunniit soorlu fjernsynikkut soorlu taamaalilluni misigisimavunga angusinnaanngolerlugu. Tassa angusinnaanngorlugu. Nuanneqaaq, pissarsiaqarnaqaaq aamma inuusuttut allat isumaat tusarlugit, sunaaffaakku taamaattut. Sunaaffa kisimiinngilanga taamatut isumaqartut. Assigiinngitsorpassuarnik eqqartuisaqaagut. Soorlu pausernerniluunniit oqallittaqaagut, massakkut aatsaat oqallinnerit aallartikkami tassani pissanganarnerpaavoq oqallinneq. Qanoq angusaqarfiussanersoq annertunerusumik. Nuannersorujussuarmik misigisaqarfigivara. Ilisimariikkakka qulakkeerlugit ilisimallugit. Taavalu angorusunnerpaasara tullissakka inuusuttut. Inuusuttuaqqat soqutiginnilersut aatsaat politikkimik. Taakkua ilisimasaqarnerulernissaat sapinngisamik anguniarsimavara maani ataatsimeeqataaninni. Soqutigisaqarnerunissaat sapinngisamik anguniarlugu. Nalunnginnakku uanga inuttut nammineq pissarsiaqaatiginikuullugu assorujussuaq perorsaatiginikuullugu. Asserit oqaatissarsiuffiga assigiinngitsorpassuarnik kisianni suli saqqumminngilanga oqalugiarnermi. Taanna imminut kinguarsarnimma pinerugakka. Tunuarsimaartarnerit tamakkua soorlu nammineq taamaalaartarnerarlutik eqqaagakku sumik pissuteqarnerusarpat? Soorlu nappaanni soorlu oqallisissiamiluunniit eqqartorneqartuni peqataaniaraluarlunga imminut kinguarsaannaavillunga. Tamakku aamma anguniarlugit maanga peqataajartorsimavunga. Angusimallugit misigisimavit soorlu qaninnerulilaarlugilluunniit? Massakkut qanittuaranngortutut misigisimasorujuuvunga. Soorlu. Siunissami politikkimi soorlu sammisaqarumaarlutit takorloorsinnaaviuk? Tamanna takorloorsinnaagaluarpara kisianni qanoq saqqummiunissara apeqqutaaginnarpoq. Siullermik isumaqarpunga imminut kaammattorluartut taavalu qiimmassaatigigaa taamatut inuusoqatiminnik naapitaqarnertik taavalu assut isumaqarpunga qiimaallaatigigaa arlallit eqqartulereerpaat tullissaanut aaqqissuisoqarnissaa. Taavalu aamma misilittarneqartut ilisarisimalereeraluarlugit kisianni sassarniarnerat, sassarniarneq imaluunniit oqalunniartarneq ilaasa ila ajornartorsiutigivaat, pissangasarneq taanna suli qaangivinngilaa kisianni tassa oqartarpugut massakkut tassa aallartippusi inuiaqatigiinnut, taamatut sassartarneq aallartissavarsi unigasi. Tassa aallaqqaammut pissangasorujussuusaraluarpoq ilaa sungiussipput kisianni suli ilaqarput suli qaangivinngitsunik. Taamatut soorlu pikkorissaarnerup kingorna naatsorsuutigaasiuk inuit, inuusuttut amerlanerusut soorlu politikkimi soqutigisaqaleriartulersimassasut. Tamanna naatsorsuutigilluinnarparput aamma kissaataavoq. Aamma isumaqarpugut angussasoq, anguneqassasoq. Pissutigalugu una kaammattoqatigiinneq ataatsimoornerinnaq nammineerluni sunniuteqarami qiimaallaataasumik. Taava aamma maluginiakkakka tassaniippoq pimoorussisorujussuupput inuusuttut. Assut uannut nuannaajallannarpoq taamak ataqqinnillutik, pimoorussillutik, piffissamillu eqquisarlutik amerlanerpaat peqataannaat naak ilaatigut ataasiakkaat piffissami eqquineq ajoraluartoq. Tassuuna takutiinnarpaa qanoq pimoorussitigisut taavalu ilumoorfigitigigaat politikkimi suliniarneq. Iluaqutaasorujussuuvoq assut tikeqqaarnerminni, tikeqqaarmat ilaa tunuarsimaartorujussuupput ilai, soorlu oqareertunga ilaa inuusuttuaqqat makku 16 ukiullit, allaat massakkut inuit sassarlugit saallugu oqarsinnaalerput. Assut eqeersaataannguatsiarpoq inuusuttunut peqataasuni. Assorujussuaq nuannarineqarpoq ukiullu tamaasa pisarnissaa kissaatigineqarluni. Illit isumaqarpit ukiut tamaasaluunniit pisariaqartinneqaraluartoq? Taanna immaqa akulikippallaalaassaaq immaqa ukiut allorlugu. Aningaasaqarnikkut allatullu qinersinissat apeqqutaatinneqarnerusinnaapput immaqa. Una akulikippallaarnera immaqa naggataatigut soqutigineerunnissaa pinngitsoorniarlugu isumaqarpunga ukiut allorluguluunniit. Suleqatissakka paasivakka. Ila sinerissaminngaanniit. Taava aamma kikkuuneri qanimut ilikkariartorpagut. Arriikkaluartumik amerlaqigattami. Taava imaattoq. Najugaqarfissat allattorsimaffii pigaagut immaqa taamaalillugit. Nå, aajukua saaffissagut. Assigiinngitsorpassuarnik isummani nutaanik pissarsivunga. Aamma qularutigissanngilaq aamma uanga nammineq ingerlateqqitannik peqarama arlaannik assigiinngitsut. Immersoqatigiinneq tassani pingaartupilussuuvoq nunarput taama angitigitillugu inuiaqatigiillu taama ikitsigitillugit pisariaqartinneqarluinnarmat, inuiaqatigiit amerlanerussuteqartut politikkimi arlaannik soqutigisaqarnissaat taamaasillutik nunaminnut sullissinissaat pingaaruteqartoq anguneqassammat. Inuusuttut politikkimik pikkorissaqatigiinnertik nuannersisiinnaraluarpaat, taamaammallu isumasioqataasimasut inuusoqatiminnut kaammattuipput politikkimik sammisaqarneq aallunneruleqqullugu. Tassa kaammattorumavakka inuusuttut maani pikkorissaqataanermi peqataasimanngikkaluartulluunniit sineriammi, Inatsisartuni qinerseqqalernissaanut qinigassanngorteqqullugit amerlanerpaat misigisimaguni misileerusullutik isumaqarpunga periarfissinneqartariaqartut inuusuttut. Aamma politikkimut pulanartorujussuugami manna. Taava inuusuttoqatikka siunnersorusuppakka tullianimut ilaaqqullugit. Siunertaqarlutik pitsaasumik. Tunumioqatikka oqarfigerusuppakka politikkerit tungaatigut nuanneqaaq iserfiginiarsiuk, Tunumut uteqqikkumut ilagisassavakka. Pikkorissassavakka uanga aamma taanna nammineq aamma pikkorissassavaanga. Inuusuttoqatikka kaammattorusuppakka politikkimik aallunneruleqqullugit. Nuanneqaaq suleqatigiilluni aamma atorfissaqartippagut. Nunarput aqulertussaavarput inuusuttuusugut. Siunnersuuteqarsinnaavunga inuusuttunut aammalu inuusuttuaqqanut. Qaa, pimoorussillusi siunisseraatsigit tamatta siunissaavugut inuusuttuulluta, utoqqartagut taarsersorniartigit inuusuttunik. Neriuppunga inuusuttut utaqqiinnaaratik qanoq iliuuseqarumaartut siunissamut. Taanna aamma maluginiarpara maani aggersuni. Utaqqiinnarneq inuusuttut massakkut qatsutilerpaat. Qanoq iliortoqarpat, qanoq iliorusuttoqarpat inuusuttut ilanngutissapput. Taamaattumik tunuarsimaartoqartariaqanngilaq pissutigalugu suleqatissaaleqinavianngillat inuusuttut. Inuusuttoqatigut kaammattoraluarlugit piumassusaat politikkimut annikinnermik. Kaammattorusunnartorujussuusaraluarpoq, qaa, ilanngunniaritsi, ilanngunniaritsi, taamatut oqaluttaraluarpugut. Kisiannili una peqqutaanersaasarpoq, qanoq, partiilersuunnersua, partiilersuunnersua, taanna oqaaseq peertuugaluarpat, oqarluta imatut, suleqatigiinneq, nukiit, katersuuffiat. Soorlu uanga ima SIS-imi ilaasortaanera tassani suleqatissakka amerlanerusimapput. Nuummi ujartorsimagaluarpakka inuusuttut immikkoortut, soorlu Atassutikkut inuusuttut immikkoortortaa soqanngilaq. Saniatigullu Inuit Ataqatigiit Nuummi aamma inuusuttut suleqatigiiffeqanngilaq, uanga paasiniaasarnikuuvunga 80-ikkunni soqanngilaq. Kisianni taamaallaat Siumut inuusuttaa periarfissaalluni aali Nuummi illoqarfik pingaarnersaalluni ikittunnguuvugut, piumassusillit ikittunnguuvugut. Inuusuttut politikkimik soqutiginnittuarnissaat qulakkeersimaneqartuassappat pikkorissartoqartarnissaa pisariaqartinneqarnerluni. Ilaana assorujussuaq pisariaqartinneqarpoq. Ukiulluunniit tamaasa massakkut pisariaqartinneq annertumik taamaaliortoqartariaqaraluarpoq. Inuusuttut pikkorissaqataasimasut ilaat immaqa siunissami tassaajumaarput kommunini Inatsisartuniluunniit politikerinngorumaartussat. Pikkorissarnerup kingunerisaanik politikerinngorniarnissaq qaninnerulersimanerluni. Nalorninarallarpoq pissutigalugu ilumut pisariaqartileratsigu ilumut pikkorissut isernissaat imaanngitsoq una kammalaatigigakkit, una nunaqqatigigakkit qinissavara. Taanna qimanneqartariaqalerpoq. Isumaqarpunga nunarput pitsaasumik ingerlanneqassappat inuit pikkorissut isertittariaqarigut. Imaanngimmat una angaararigakku qinissavara. Imaluunniit una anaanagigakku imaluunniit arlaannik taamaanngitsoq. Kisianni pikkorissuseq najoqqutaralugu qinersisoqartalernissaa assut kissaatiginarpoq. Qineqqusaalernissaq eqqaaginnarlugu imatut oqaannartoqarsinnaanngilaq tassa piareerpunga qineqqusaarnissamut. Kisianni soorunami periarfissanik allanik, paasisassanik allanik ujarlernerusariaqartutut uanga nalilerpoq. Naluara misigisimasoqarnersoq ataasiakkaannguanik qineqqusaarnissaminnut piareersimasut. Kisianni nammineerlunga uanga suli piareersaqqaarusuppunga sinissami qineqqusaarnissanni. Suli misilittagaqarnerorusupputit. Ilaana. Inuusuttut annertunerujussuarmik politikerinik tapersersorneqartariaqarput. Assersuutigiinnarlugu, tassami peqatigiiffinnik kattuffinnik taamatut ingerlanerat taakkua annertunerujussuarmik tapersersorneqartariaqarput. Aamma inuusuttut akerlianik taakkuninnga attaveqarnerusariaqarput. Attaveqaqatigiinnerusariaqarpugut taakkua akornanni. Taavalu peqataatinneqarnerusariaqarpugut assigiinngitsutigut aamma uagut nammineerluta ujartuisinnaagutta. Kommunini ataatsimiittarnerni tusarnaariartarsinnaanerit, Inatsisartut ataatsimiinnerini tusarnaarnerit. Taavalu aamma utoqqartatsinnut taakkuninnga peqataalluarsinnaanerput taanna suli annertunerusumik ammasariaqarpoq. Aamma uagut oqariartuutigisartakkagut taakkununnga utoqqartatsinnut, imaluunniit taakkununnga oqariartuutigisartakkagut suli sunniuteqarnerusariaqarput. Ilaannikkut soorlu kipiluttunarsinnaasutut isigineqartarmat. Soorunami politikerit ilarpassuaqarput aamma inuusuttunut tapersersuisunik, kisianni uagut sunniuteqaqataanerput annertunerusinnaavoq taakkua akornatsinni annertunerusumik suleqatigiikkutta. Ulloq manna tikillugu malunnarpoq Inatsisartut assigisaallu taamatut sulissuteqartut tunuliaquttaminnik ilinniarluarsimasuunissaq pisariaqartikkaat, taamaasillutillu allaffissornerit allarpassuillu ingerlanneqartariaqartarput. Isumaqarpunga maannakkut inuusuttut taamatut saqqummertalernerat, taamanikkullu maannakkut Inatsisartuusut allat utoqqaanerumaartut ilinniarsimasaannik sanilliullugu ilinniagarput uagut pitsanngoriartorpoq taakkua politikerit sullissinerisa kingorna. Isumaqarpunga ukiut qulit qaangiuppata suli inuusuttut suli pikkorinnerulersimassasut. Isumaqarpunga inuit ataasiakkaarpassuit maani peqataasut aamma nalornissutigigaat partiimut arlaannaanulluunniit ilaanissartik. Taavalu aamma ukiuni arlalinni politikkimik soqutigisaqarsimagaluarlutik tunuarsimaarsimallutik kiisami manna periarfissaq aamma takusinnaaleramikku peqataasut. Taamaalillutillu aamma uannut saaffiginnittoqartarpoq. Maannakkut peqataanertik assorujussuaq iluaqutigalugu kajumissuseqarnerulerlutik ingerlaqqinnissaminnut. Naatsorsuutigilluinnarpara makkua inuusunnerumaartut suli 18-iliineqanngitsut. Taakkua politikkinik suliniaqatigiiffinnik assigiinngitsunut akuunerulernissaminnut kajumissuseqarnerulissasut. Taavalu aamma imatut partiiqarpianngikkaluartut oqallissaarinernik assigiinngitsunik pilersitsisinnaalissasut. Taavalu tassami eqeersimaarnerullutik arlaatigut tamakkununnga peqataanerulissasut. Taavalu aamma ukua maannakkut taamatut politikerinngorniarlutik siunertaqavillutik maannareertut. Taakkuupput immaqa annertuumik aamma sakkussaminnut tuniorartitut Inatsisartuni qinersinissamut tullermut. Taamaattumik qularinngilluinnarpara maanngaanniit peqataasussanik arlaqartunik peqartoq Inatsisartuni qinigassanngortinnissamut. Taavalu aamma kommunimi qinigassanngortinnissamut eqqarsaateqartunik. Ulluni arfinilinni inuusuttut isumasioqatigiinnerat 2002 ukiaani oktoberimi ingerlanneqartoq pillugu inuusuttut peqataasimasut aallakaatitani marluusuni isummersortut tusareerpagut. Paasinarporlu politikki pillugu inuusuttut pikkorissarsimanertik iluaqutigisimagaat siunissamilu politikerinngorumaartussanut isumallualereersimasut. Tassa isumalluarnarpoq, malunnarpoq tamarmiullutik piumassuseqartorujussuusut aamma tunuarsimaanngitsorujussuupput inuusuttut tamarmik. Maani peqataasut. Tunuarsimaarunnaartorujussuupput maannakkut, isumalluarnartorujussuupput. Tassa neriuppunga maani oqallinnertik kipinagu angerlarunik nangissagaat, inuiaqatigiinni taamaalilluni anngussinnaaniassammat, ilaa maannakkut oqallinneq kipigaluarunik soorunami ingerlariaqqiffissaqanngilaq, aamma kisianni malunnarpoq ingerlateqqikkusukkaat oqallinneq. Soorunami isumalluartariaqarpunga. Taanna neriuutigilluinnaqqissaarpara angerlarunik atorluassagaat, illoqarfimminni nunaqarfimminnilu saqqummiutissagaat sulisariaqalerpugut. Nutaamik eqqarsartariaqalerpugut. Oqartarput meeqqat siunissaraagut. Taava taama ikiortariaqarpagut aallaqqaataaniilli siunissamut isernissaanut tikilluaqqoorluni takutereerluni. Taamani. Nammineerlunga una pikkorissarneq eqqaarusuppara tassami soqutiginartorujussuuvunga, qujanartumik taamaaliortoqarsimammat isumaqarpunga isumatsialaasoq, pitsaasoq, inuusuttunillu ammaassinerujussuaq annertooq politikkimut tunngasumik.